Ko he ā te uiga o te pehe? Ko te uiga o te pehe, e fakatatau ki nā faiva o tautai o te muli vaka. Ko he ā te uiga o te tautai? Ko te uiga o te tautai, i toku iloa, e lua ia itūkaiga tautai. Tautai ma te tautai o te muli vaka. Ko te tautai o te muli vaka e ia fai ia nā tonu o te moana. Ko ia foki te fakaulugia te taumanu. Ko he ā te taumanu? Ko te taumanu, ko ni fakamanumanu. Ko nā manu e iloa ai e te tautai te mea e i ai nā ika. Ko he ā te uiga o te pehe mo koe? Ko te pehe e tāua ia te au, auā ko te tātou kāiga e hau i he laina o ni tautai. Ko he pehe na ako mai i toku tamana. Ko toku nēnā, ko he fafine nae poto i te faiga o nā faiva. Na taku mai toku tamana, ko tona mātua nae olo ki ei e tautai, ke lātou iloa pe ko hea te hī ai te ika. Ko he ā te tāua ai te iloa o e hagoto i loto o te kāiga? E tāua ia te au te iloa i fagota, kake maua ai he mahua ma tō kāiga ma te tinihu. E tāua foki te iloa i fagota pe ko te fai faiva, ke pāhi ai e koe ki au tamaiti, ke lātou iloa ai foki o i fagota. Auā, ka fai e foki e koe he ika fokotahi ki he tino ke kai ai, e ola ai lava mo te aho fokotahi. Kae kāfai e ako e koe ki he tino i te hīga o te ika pe ko te faiga o te faiva, e ia mafai ia oi taofi ai tona kāiga i te olaga kātoa. rap.